Mac Miller est devenu l'un de mes rappeurs préférés. À la base, je ne connaissais que sa musique Knock Knock et je suis tombé sur la vidéo de Seb sur Mac Miller. J'ai décidé d'écouter tous ses albums, composant chacune partie de sa vie. J'ai ouvert Spotify et pendant des semaines, je me suis plongé dans la musique de Mac. Je vais donc vous présenter mes albums préférés de Mac Miller. Swimming, c'est le dernier album de Mac Miller avant son décès en 2018. C'est un album très introspectif et différent de ses autres projets. On peut voir que Mac Miller rappe moins et chante beaucoup plus. On a des projets qui m'ambiancent, comme What's the Use, avec une prod qui met de bonne humeur. On a Thundercat et Snoop Dogg qui apparaissent sur le morceau. Des sons super mélancoliques, 2009, Come Back to Earth, Wings, Hurt Feelings ou Do Know, mon son préféré, et encore plus la version Spotify Studio avec un piano magnifique. Un magnifique album commençant la trilogie qui n'a jamais connu son troisième volet dû à la mort prématurée de Mac. Faces, c'est un album super expérimental et réalisé sous drogue comme l'a fait Eminem avec de Slim Shady LP. La période Faces, c'est l'une des périodes les plus productives de Mac. On voit bien que Mac Miller était dans un autre monde lors de l'enregistrement de la mixtape. Mes sons préférés sont Angel Dust, Diablo, avec son instru incroyable et un flow de fou, le feat avec Rick Ross sur Insomniac, et le 25e son, Yeah, qui est mon son préféré all time de Mac. Mais le son est incroyable, les paroles, la performance vocale, c'est le son que j'ai le plus remis en boucle. Kids, c'est le premier projet qui a fait connaître Mac Miller. À cette époque, il rappait plus old school et ses textes étaient beaucoup plus joyeux. On ressent la joie de vivre de Mac à travers ses textes et ses mélodies. On ressent une certaine nostalgie à travers ses paroles. La mixtape est super diversifiée, elle met vraiment dans un bon mood, t'as envie de l'écouter en roulant l'été, les refrains sont super entraînants et Mac rappe vraiment bien. Mes sons préférés sont Nike's on My Feet, The Spins avec un refrain de fou, Don't Mind If I Do, contenant aussi un sample de Fireflies de Old City, un son qui me donne déjà énormément de nostalgie, La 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 La, avec une prod excellente, qui d'ailleurs a été reprise par Vald sur NQNT MQMQMB. Watching Movies with the Sound Off, c'est le deuxième album de Mac Miller et le début de sa dépression et sa chute dans la drogue. Alors malheureusement, il détestait qu'on le compare à lui, mais ça peut rappeler la descente en enfer de Eminem pendant la période de son album Encore et la mort de Proof, son meilleur ami. Il a fait son retour en 2009 avec Relapse, un album légendaire mais aussi très sombre, un peu horrorcore. Mac avait sorti avant la mixtape Macadelic en 2012, déjà beaucoup plus sombre, mais Watching Movies with the Sound Off est aussi dans la même veine. On a même une version censurée de cet album avec deux covers assez drôles où le Parental Advisory cache les bijoux de famille de Mac. Cet album est beaucoup plus rappé et beaucoup plus cru. Dans mes favoris, je mettrai The Star Room avec en feat Delusional Thomas, dont on parlera juste après, I'm Not Real avec Earl Sweatshirt, Red Dot Music avec Action Bronson et un sample digne d'un film d'horreur ou bien sûr Watching Movies qui donne envie de tout casser comme Balavoine. Looking up into the clouds where the angels sit. They looking down, keeping watch till I'm dead. So how'd I get this red dot on my head? It'll be alright, babe. See me, I got you covered. I'ma be your lover. The Divine Feminine, c'est un album beaucoup plus jazz de Mac Miller, dont on avait déjà une introduction dans son EP You sous son nom de Larry Levenstein. Dans cet album, Mac Miller parle d'amour dans chacun de ses titres. Il est assez court et est très agréable à écouter. Il correspond aussi à la période où il s'est mis en couple avec Ariana Grande.
On voit la polyvalence de Mac, qui ne sait pas seulement rapper, mais aussi chanter, et on sent ses influences jazz dans sa musique. On a une très belle intro avec Congratulations avec en feat Bilal, Cinderella avec Ty Dolla $ign, un son de 8 minutes coupé en 2 parties. Et pour finir, God is Fair Sexy Nasty avec Kendrick Lamar. You were everything I ever wanted. Bought a wedding ring, it's in my pocket. Planned to ask the other day, knew you'd run away, so I guess I just forgot it. Further, world of the undead, blood to the head, fuck fans, I eat a pussy till my tongue red. Mac Miller, qui a créé un troisième alter ego baptisé Delusional Thomas, sort un album éponyme le 18 juin 2013. Mac Miller étant son nom de rappeur, Larry Fisherman son nom de beatmaker, Larry Lovenstein son nom de jazzman, Delusional Thomas représente ses pensées les plus sombres. Une allégorie de ses idées noires. Cet album est très sombre et donne l'impression de se passer dans un film d'horreur. Delusional Thomas ne sert pas seulement à Mac à dire des choses qui ne passeraient pas sous sa réelle identité, il humanise sa dépression due à son addiction à la drogue. Mes sons préférés de cet album sont Larry, Halo, Dr. Thomas et My Grandpa Used to Carry a Flask. Came through swagging in an old tan wagon with the land of the dragons. I just stand for the balance. I'm just trying to play with my band on Fallon. I don't got no talent. En mention honorable, je pourrais citer Best Day Ever, Macadelic ou Circles. Mac Miller a été un rappeur qui m'a beaucoup touché à travers ses paroles et ses mélodies. La joie, la tristesse. It's a problem, I need to wake up. Before one morning I don't wake up. You make your mistakes never make you. I'm too obsessed with going down, it's a great one. But if you wait too long, they gon' find someone to replace you.